الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацалги яцалги, жакъаги байбихьулеб буго иргадулаб исламалъул дарсазде. Цебесеб дарсида нижеца бицен гьабун букӀана как теялъул, как тӀасамасаго баялъул бугеб мунагьалъул хӀакъалъулъ. Жакъасеб дарсида бицизе бокьун буго какил къокъго рукну-шартӀазул хӀакъалъулъ. Гьоркьо-гьоркьоб цинги суннаталги гъорлъ журазарулаго. Какил шурутӀал ккола, какил анкьго шартӀ буго, шартӀ абураб жоялъул магӀнаги ккола, жиб какилъе лъугьинелдеги букӀине кколеб, как тӀубазегӀанги камизе бегьулареб жоялда. Какил шурутӀал анкьго руго. ТӀоцебесеб каки чурун вукӀин буго, черх чуризе тӀадав чияс черхги чурун вукӀин буго. КӀиабилеб, черхги, как балеб бакӀги, ретӀелги как балев чиясул бацӀцӀадаб букӀин буго, кӀиабилеб шартӀ. Лъабабилеб шартӀ, гӀаврат бахчи буго, бихьинчиясул гӀавратлъун хал гьабула какилъ, ай бихьизе бегьулареб бакӀлъун хал гьабула цӀинуялдасан накабазде гьоркьоб бугеб бакӀ. ЧӀужугӀаданалъулин абунани, квералги цинги гьумерги тун, щибниги жо, масала, бихьизе бегьуларо какилъ. Бихьанани, как батӀуллъула. Масала, гӀемерал руччабазул кколеб жо буго, масала, цо-цо руччабаз бетӀералъул рас цебе лъола, цинги габур цебе лъола, махӀаби цинги гъуждул цере лъола как балеб заманалда. Гьезул гьеб как бегьуларо. Бихьинчиясулги гӀемер ккезе рес бугеб жо буго, къула вахъулаго рачлихъ бакӀалда, цӀинуялдаса гъоркьехун нахъеса цебеса бакӀ, масала, как балев чиясул загьирлъанани, гьев чиясулги как малъуларо. Къокъго абунани, бихьинчияс цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ бахчун букӀине тӀадаб буго как балев чиясул, чӀужугӀаданалъул гьумерги квералги хутӀун, кинабниги черхалъул кинабниги бакӀ бахчун букӀине тӀадаб буго. Нилъелда гъоркь бугеб бакӀги чӀужугӀаданалъул бахчун букӀине ккола. Ункъабилеб какил шартӀ ккола гӀуж лъай. Какил гӀуж лъай. ГьабсагӀаталда Аллагьасе рецц буго, нилъер, масала, рузнамаби руго, нилъеда как ахӀулеб рагӀула будунас, гьелда рекъон, масала, какил гӀуж щола, цинги какил гӀуж щола, гьеб гӀужда, масала, гӀуж щварабго как базе хӀаракатги бахъизе ккола. Щуабилеб какил шартӀ ккола къилбаялдехун вуссин. Къилбаялдаги щибаб бакӀалда жинди-жиндир, масала, вуссине кколеб къагӀида букӀуна, гьеб лъазабизе ккола. Щибаб росулъ, щибаб шагьаралда букӀуна, масала, имам вукӀунев, имамасул михӀраб машгиталда жаниб, гьелда рекъон лъазе бегьула, масала, щиб, как кинаб рахъалдехун нилъеца руссун базе кколеблъи. Гьелда борцун цинги гьеб машгит бугеб бакӀалда сверухълъиялдаса гӀебедаги, гьелда рекъон, масала, къалъул гӀужалда, масала, бакъ кинаб рахъалдехун кколеб, радалиса бакъ киб букӀунеб, бакъ тӀерхьулеб мехалъ кибе кколеб, гьелда рекъон, масала, борцизе бегьула къибла бугеб рахъ, гьебги лъазабизе как балевщинав чиясда тӀадаб буго. Анлъабилеб какил шартӀ ккола как балеб куц лъай. Щайин абунани, лъачӀого гьабураб гӀибадат малъуларелъул, щибаб гӀибадат бегьизе кканани, шаригӀаталъ хӀакъикъияблъун гӀибадат, масала, малъизе кканани, гьеб как балеб куц кинавниги чиясда, гьабулеб гӀибадатги кинавниги бусурбанчиясда лъазе тӀадаб буго. Анкьабилеб шартӀ ккола какил, масала, какилъ вугевгӀан заманалда как батӀул гьабулебщинаб жо, как батӀул гьабулебщинаб жоялдасан цӀунун чӀей. Иншаллагь, Аллагьасе бокьун батанани, нижеца как батӀул гьарулел ишал нилъеца хадурккун дарсазда, хадусел дарсазда, иншаллагь, гьелъул хӀакъалъулъ нижеца бицила. Гьале гьаб анкьго шартӀ кколаха: тӀоцебесеб, масала, рацӀцӀалъи, каки чурун, черх чурун вукӀин, кӀиабилеб, масала, черхги, как балеб бакӀги, какилъ тӀамулеб жоги бацӀцӀадаб букӀин, лъабабилеб гӀаврат бахчи, ункъабилеб гӀуж лъай, какил гӀуж лъай, щуабилеб, масала, къиблаялдехун вуссин, анлъабилеб как балеб куц лъай, анкьабилеб как батӀул гьабулеб жоялдасан, как бухьаралдаса как салам кьезегӀан, как батӀул гьабулеб жоялдасан цӀунун чӀей. Гьеле гьеб анкьго шартӀ ккола, цониги гьаб шартӀ камунани нилъер как букӀунаро, диналъул вацал. Гьанже нижеца байбихьулеб буго какил арканазде. Рукнуин абураб жо ккола какилъ жаниб букӀине кколеб аслияб какил бутӀабазда абула арканал. Гьел арканазул цонигияб камунани как, масала, хӀакъикъияблъун букӀунаро. Щибаб рукнаялъулги буго рихьизарурал хасал шартӀал, чара гьечӀеб фаризаяб къадар, гьебги камизе бегьуларо, Гьеб, масала, фаризаяб къадар, шартӀ, рукнуялъул камунани рукну малъуларо, рукну малъичӀеб мехалъ какги малъуларо. Гьеб лъазабизеги кинавниги бусурманчиясда тӀадаб буго, хӀатта хӀажалда холеб гӀарац хвезабунги, Китаялде унги, гьеб гӀилму, масала, кинавниги бусурманчиясда, гӀакъилав, балугъав бусурманчиясда гьеб какил арканал лъазари тӀадаб фарз буго. «طلب العلم فريضة على كل مسلم», аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀилму тӀалаб гьаби кинавниги муъминчиясул фарз бугин абулеб буго. Цинги лъачӀин абураб гӀузру шаригӀаталъ къабул гьабуларо, лъазабизе хӀаракат бахъизе ккола. Аллагьасе рецц буго, нилъер Дагъистаналда батӀаго гьеб как малъизеги, цинги гьеб лъалел чагӀи гӀезан руго, тӀалаб гьабурав чиясе бокьараб бокьухъе ресги буго. Цинги тӀахьалги руго тӀаде жоялъе хъван, гьел какил арканалги шурутӀалги баян гьарурал. Какил 13 рукну буго. Гьезул цонигияб камизе бегьуларо как балев чиясул. ТӀоцебесеб какил, масала, рукну ккола ният гьаби, как базе къасд гьаби. Ният буго рекӀел иш, рекӀел хӀалтӀи буго гьеб. КӀалалъ, масала, абизе тӀадаб гьечӀо, дица ният гьабуна къалъул как базейин абун, кӀалалъ абизе тӀадаб гьечӀо, амма къасд букӀине ккола как базе. Нияталъул лъабго шартӀ буго, цонигияб камунани ният малъуларо. ТӀоцебесеб, гьеб как базейин абураб къасд букӀине ккола, кӀиабилеб, балеб как, фаризаяб как балеб бугонани, кинаб как балеб, гьеб ракӀалде щвезабизе ккола. Къалъул как балеб бугонани, къалъул как балеб бугин абураб жо, маркӀачӀул балеб бугонани, маркӀачӀул, рогьалил балеб бугонани, рогьалил, гьеб как балеб бугин абураб ният, къасд букӀин, пуланаб цӀар чӀвазе кколаха какил, кинаб как балеб бугеблъи, кӀиабилеб гьеб, лъабабилеб, ва фаризаяб букӀинги рехсезе ккола нияталда жаниб. Дуца, масала, ракӀалъ къасд гьабунани, дица фаризаяб къалъул как балеб бугин абун, гьагъаб жо гӀола, масала, ракӀалда гьеб жо кканани как бухьулеб мехалъ. Гьеб жо гӀола, диналъул вацалги яцалги, ниятлъун букӀине. Суннатаб как балеб бугонани, гьеб суннатаб сабабалда хурхараб, заман бихьизабураб как, суннатаб как балеб бугонани, как базе къасдги, кинаб как балеб, гьебги кӀиябго жо бихьизабизе ккола, нияталъулъ ракӀалде бачӀинабизе ккола. Масала, зухӀаялъул как балеб бугонани, дица зухӀаялъул как базейин абураб ният букӀине ккола. ГӀадатияб суннатаб как балеб бугонани, заманги жинди бихьизабичӀеб, сабабаздаги хурхичӀеб. МутӀлакъаб суннат абула гьелда шаригӀаталда рекъон бокьараб заманалъ къоялъ радалиса къасилъизегӀан, къасиса рогьизегӀанги ралел рукӀинеги суннатаб бугелъулха какал. Гьезие, масала, гӀицӀго как базе къасд бугонани гӀола, хутӀараб жо ракӀалда щвезабизе гьелъие тӀадаб гьечӀо. Гьаб буго, диналъул вацал, какил нияталъул тӀоцебесеб рукнуялъул бищун чара гьечӀеб къадар. Ай, фаризаб как балеб бугонани, как базе абун къасд гьаби, кинаб как балеблъи ракӀалде щвезаби ва фаризаяб букӀин. Гьаб лъабго жо ракӀалде щванани, гьеб ният ниятлъун рикӀула. Какил суннатал жалин абунани, ай, цӀакъго камилаб къагӀидалда ният гьабизе бокьанани, гьес, масала, цин ракӀалъ гъоб къасд гьабилелде кӀалалъ абизе ккола. КӀалалъ абунани, гъоб ракӀалде бачӀинабизе, кӀалалъ абураб жо ракӀалде бачӀине бегьалъула. Гьелъ кӀалалъ ният гьабизе суннатаб буго. ТӀаде жоялъеги ният гьабулеб мехалъ суннатаб буго, как гӀуждасеб какищ балеб, бецӀун балеб, гьелдеги щвей гьабизе, цинги Аллагьасе гӀолоинги абизе, къилбаялдахун вуссун, цинги чам ракагӀат балеб, гьел жал рехсезе ният гьабулаго суннатал руго. Гьал суннатал жал рехсичӀонаниги какги бегьула, цинги, амма гьал рехсанани лъикӀаб буго. Фаризаяб ният гьабизе захӀмалъулев чияс гьал суннатал жал рехсичӀого тананиги цин лъикӀаб буго, фарз буго бищун аслияб жо. БичӀчӀичӀеб жо кканани, диналъул вацал, нижеца гьаб бакӀалдасан какил арканал, шурутӀал рицулел руго, нужеца суалал хъвай, хадубги нижеца хӀалкӀвараб куцалъ бичӀчӀизабизе хӀаракат бахъила. КӀиабилеб какил рукну как бухьиялъул Аллагьу акбар ккола. Как бухьиялъул Аллагьу акбар. Какилъ цохӀо гьеб гуронани фаризаяб Аллагьу акбар гьечӀо. ХутӀаралщинал Аллагьу акбар, масала, къулараб мехалъ, суждаялда араб мехалъ, кӀиябго сужда гьабулаго, киса-кирго нилъеца абулеб такбир, Аллагьу акбар, гьел ккола суннатал, цохӀого цо фаризаяб акбар, Аллагьу акбар ккола как бухьулеб мехалъ. Гьеб какил рукну ккола. Гьелъулги руго хасал шартӀал, гьел шартӀалги нилъеца тӀуразаризе ккола, камизе бегьулареб шартӀ, гьеб гӀарабалъ букӀине ккола. Масала, Аллагьу акбар абураб жо гӀарабалъ кколаха гьеб. Нилъеца нилъерго мацӀалда Аллагь сундасаго кӀудияв вугин абун, гьебги абун нилъеца как бухьанани, нилъер как малъуларо. Вахъун чӀун как балев чияс, масала, вахъун чӀаралъуб абизе ккола гъуб Аллагьу акбар, къилбаялдехун вуссун вугеб хӀалалъулъ. Масала, керен цо рахъалдехунги бусун, Аллагьу акбарин абунгун, цинги алхӀам цӀализе, къилбаялдехунги вуссун, алхӀам цӀализе лъугьанани, гьеб малъуларо, щай Аллагьу акбар букӀине ккола, къилбаялдехунги вуссун, Аллагьу акбар абизе ккола. Заман щун букӀинги буго. Аллагьу акбар абулеб заманалда какил заман щун букӀине ккола. Масала, Аллагьу акбарин абун дуца абурабго гьанже къалъул гӀуж щванани, гьеб мехалъ цинги гьеле гьеб Аллагьу акбар малъуларо, щай заман щвелалде абураб жо бугелъул гьеб. Цинги Аллагьу акбар абураб рагӀабиги рукӀине ккола, гьеб как бухьелъул Аллагьу акбаралда жаниб гьел рагӀабиги чара гьечӀого рукӀине ккола. Гьелъул, масала, цебесеб хӀарп, алиф цӀазе бегьуларо, Аллагьу бегьуларо. Аллагьу акбар абун гьебги цӀазе бегьуларо. Аллагьу акбар абун биги эхеде халат гьабизе бегьуларо. Аллагьу акбар, вов, яги Аллагьу акбар, гьеб вов тӀаде гьечӀеб хӀарп тӀаде бачӀинабизе бегьуларо. Аллагьу акбар абун би къан гьебги бегьуларо. Ай, нилъер бищун ругьунаб къагӀидаялда бутӀа кӀудияб захӀматаб рагӀиги гуро, Аллагьу акбар. Гьеле гьеб жо рагӀи абунани, гьеб нилъер масала гьаб кӀиабилеб рукну камилго тӀубала. Гьоб Аллагьу акбар жиндаго рагӀуледухъ абизеги шартӀ бугоха. Имамасда хадуб как бухьулеб бугонани, имамас Аллагьу акбар абун хадуса гуронани, нилъеца Аллагьу акбар абизеги бегьуларо. Гьал ругоха, диналъул вацалги яцалги, Аллагьу акбаралъул кӀиабилеб рукнулъул чара гьечӀел жал. Къокъго абунани кӀудияб захӀматаб жо гьеб гуро, Аллагьу акбарин абун гӀицӀго гьеб жо абизе лъаралдаса хадуб нилъер гьеб рукну тӀубала. Амма Аллагьу акбар абулаго, ниятги Аллагьу акбарги цадахъ ккезабизеги тӀадаб буго. Гьедин ккезабизе захӀмалъулел ругонани, цинги жиндиго масала бигьалъулеб къагӀидалда гьабизеги бегьула. Аллагьу акбар абураб жо имамас, как бухьулеб имамасе рагӀуледухъ абизеги суннатаб буго, цогидал чагӀазе балъго абизе суннатаб буго. Какил лъабабилеб рукну хӀал кӀолев чи какилъ вахъун чӀей буго. Фаризаб как балеб бугонани, какилъ вахъун чӀей какил рукну ккола. Суннатаб как балеб бугонани, гӀодов чӀунги базе бегьула, амма вахъун чӀарав, вахъун чӀун как барав чиясе щолелъул бащадаб щола гӀодов чӀун как балев чиясе. Амма гӀодов чӀун как балев чи унтун, гӀажизлъун, загӀиплъун, гьедин гӀодов чӀун цебе, масала, вахъун чӀун как балеб букӀун батанани, гьев чиясе гӀодов чӀун как бананиги, вахъун чӀун как барав чиясе гӀадинабго кири щола. Гьеле гьеб лъабабилеб рукну буго вахъун чӀей хӀалкӀарав чиясе фаризаяб какалъулъ. Вахъун чӀун как базе бажаричӀонани, гьес, масала, къулезеги къулун, рачли бакьулъ, масала, къулезеги къулун, гьединги вукӀун бажавхъе гьедин базе ккола как. Гьединги бажаричӀонани фаризаяб как гӀодов чӀун базе ккола. ГӀодов чӀунги бажаричӀони вегун, цояб хьибилалда вегун. Гьебмехалъги бажаричӀони чехьа тӀадеги вегун, цинги къилбаялдехун хӀатӀил жанисеб рахъги гьумерги буссинабун. Гьединги бажаричӀонани бетӀералъ ишара гьабизе ккола. БетӀералъ ишараги гьабун бажаричӀонани, ракӀалъ хиял гьабунги как базе ккола. ГьедигӀан, масала, как бай нилъедасан киданиги Аллагьас тӀаса бахъараб фарз гуро. ГӀакълуги рухӀги бугелдаса нахъе как нилъеца тезе бегьуларо. ГӀемерал гӀадамал дандчӀвала хьвадулел, цинги цо дагьал гӀузруялха, бохдул унтарал, цинги бохдул унтарал гъодинал, цинги гӀузруял чагӀи дандчӀвала, жодода ила къула рахъизе кӀолеб гьечӀила, накаби сукӀулеб гьечӀин абун, цинги гӀодорги чӀун фаризаб как балеб. Гьединал чагӀазда 5 минуталъ, хӀатта гьелдасаги дагьаб, 4 минуталъ гӀаги рахъун чӀезе кӀолеб бугонани, кӀудияб черхалъе хасаб захӀмалъиги гьечӀого, хӀузур холедухъ, рахъун чӀезе кӀолеб бугонани, гьел чагӀазе ихтияр гьечӀо, масала, яги къулун, я гӀодор чӀун как базе. Вахъун чӀун бажарани вахъун чӀун бала, бажаричӀонани къулун бала, гьединги бажаричӀон гьебмехалъ гӀодов чӀезе бегьула гьев чиясе. Гьеб буго какил вахъун чӀеялъул бищун чара гьечӀеб жо. Амма камилаб куцин абунани, гьаб ай суннатаб, гьаб тӀоцебесеб букӀана фаризаяб чара гьечӀеб къадар. Фаризаяб къадар тӀубан гурунани, суннатаб жоялда ирга щоларо. Камилаб масала, вахъун чӀеялъул камилаб къагӀидайин абунани, цинги мугъзал гьодги кинабниги черх битӀун, масала, битӀун чӀоледухъ вахъун чӀей буго. Цинги цо дагьаб какилъ вахъун чӀараб мехалъ, бетӀерги цо дагьаб гӀодобе къулун гӀадин букӀине ккола, бералги сужда гьабулеб бакӀалда ралагьизаризе ккола. Кидаго, масала, как бухьаралдасан салам кьезегӀан, цохӀого цо аттахӀият цӀалулаго, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абураб бакӀалда хутӀун хутӀарабщинаб бакӀалда, как балев чиясе киса-кибго сужда гьабулеб бакӀалда берал руссинаризе гьесие суннатаб буго. Вахъун чӀарав чиясул кӀиябго хӀатӀида гьоркьобги манзил букӀине ккола цо рокьобалъул къадар. 4 килищин абулелги гӀалимзаби руго, цо рокьобалъул къадаралъ гьоркьоб манзил тезе кколиланги абулел руго. Гьеб суннатаб жо буго. ЧӀужугӀаданалъе лъикӀаб буго кӀиялго хӀатӀал цинги цоцазда аскӀор тункун гӀадин рукӀинаризе суннатаб буго. Какилъ вахъун чӀараб мехалъ, как бухьиялде гьес, масала, как балев чияс ракӀалда щвезабизе ккола жив Аллагьасда цеве вахъун, Аллагьасул амру тӀубалев, Аллагьасул фарз тӀубалев вугин, Аллагьасул кӀодолъиги ракӀалде щвезабизе ккола, хӀалкӀвараб куцалъ дуниялалъул пикрабаздасаги ватӀалъизе гӀамал гьабизе ккола, щайин абунани кӀудияб амру буго как бай. Цинги гьеб хӀалалда Аллагьги ракӀалда щун, Аллагьасул кӀодолъиги ракӀалда щун, Аллагьасда цеве вахъун чӀарав гӀадин, гьанже Аллагьасул амру тӀубалеб гӀадин, гьеб хӀалалда вукӀинеги лъикӀаб буго. Аллагьасдаги гьаризе ккола камилаб куцалда, масала, Аллагь разилъулеб куцалда как базе тавфикъ кьейин абун Аллагьасдаги гьарун гьедин чӀезе рекъараб буго. Ункъабилеб какил рукну гьеб ккола алхӀам цӀали, какилъ алхӀам цӀали. Щибаб ункъабго ракагӀаталда, масала, алхӀам цӀализе фарз буго, тӀадаб буго, цого-цо имам къулулаго, имамасда хадуб как бухьарав кватӀун вачӀарав чияс, гъоб как бухьун хадуса алхӀам цӀалилелде имам къуланани, гьев имамас гьев чиясул алхӀам бачула, гьеб бакӀалда алхӀам цӀализе тӀалъуларо, хутӀарабщинаб какилъ щибаб ракагӀаталда алхӀам цӀализе какил рукну ккола. Гьебги, масала, гьеб алхӀам, масала, хӀакъикъияблъун, масала, камил, тӀубараблъун рикӀкӀизе кканани, гьеб алхӀамалъул нилъеца цониги хӀарп тӀаса бахъизе бегьуларо. АлхӀамалда жаниб гьечӀеб хӀарп жубазабизе бегьуларо. Къараб хӀарп къачӀого танани, гьеб мехалъги хӀарп камула, гьебги малъ бегьуларо. ЦӀараб хӀарп цӀазе ккола, цӀачӀого танани, гьеб мехалъги хӀарп камула, гьебги бегьуларо. ЦӀараб цӀан, къараб къан, тӀаде батӀияб хӀарп жубачӀого, жиндирго хӀарп камизабичӀого, битӀун цӀализе хӀаракат бахъизе ккола. Руго, масала, хӀарп хисизеги бегьуларо, батӀияб хӀарпалде хисизе бегьуларо. Гьанже нилъер мацӀалда гьечӀел, гӀараб мацӀалда ругел чамго хӀарп буго, гьел хӀарпалги, масала, ритӀун рахъизе, лъалев чиясда аскӀовги ун, лъазабизе хӀаракат бахъизе ккола. Масала, сад, зад, зи, зал, лъабго батӀияб хӀарп буго, нилъер мацӀалда зи гуро нилъеца абулареб. Гьеб цохӀо зи гӀадин абунани, гьеб щибаб хӀарпалъул жинди-жиндир батӀи-батӀияб хӀарп бугеб рагӀул батӀи-батӀияб магӀна бачӀула. Нилъеца гьеб хӀарп мекъса бахъанани, гьеб рагӀул магӀна хисула, рагӀул магӀна хисанани, нилъер какги малъуларо, кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола гьеб лъалев чиясда аскӀовеги ун, гьел хӀарпал ритӀун рахъизе лъазаризе, ай нилъер мацӀалда гьечӀел хӀарпалха. Гьел ритӀун рахъизе лъазаризе кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола. АлхӀамалъул тартибги цӀунизе ккола. Гьеб Къуръаналда бачӀухъе цебесеб цебе, хадусеб хадуб аятги ккезабун, тартибалда цӀализе ккола алхӀам. Гьоркьоб батӀияб калам ккезе бегьуларо алхӀам цӀалулаго, батӀияб рагӀи гьоркьобе биччазе бегьуларо, яги гьоркьоб къотӀун гӀемер заман ине бегьуларо. Щибаб аяталда хадуб цӀалулеб аят гьоркьоб заман гӀемер биччачӀого, цоцазда хадуб иргада цӀализе ккола. Гьеб алхӀамги вахъун чӀун как балев чияс вахъун чӀаралъуб кинабго цӀалун лъугӀизабизе ккола. Масала, цо-цо алхӀам цӀалун бахъилелдего гъов чияс къулизе байбихьанани, гьев чиясул, масала, алхӀам малъуларо. Вахъун чӀун вукӀаго алхӀам тӀубазабизе ккола, цӀалун лъугӀизабизе ккола. Къуръаналъул цониги аятги камизе бегьуларо. Бисмиллаги Къуръаналъул гьеб алхӀамалъул аятлъун рикӀкӀун буго. АлхӀамалъул аят камизе бегьуларо, бисмиллаги алхӀамалдасан цо аятлъун хал гьабун буго. Гьеб алхӀам битӀун цӀализе лъазабизе кинавниги бусурманчиясда тӀадаб буго. ХӀатта херал ратананиги, гӀажизал ратананиги батӀалъи гьечӀо, кинавниги 15 сон баралдаса хадуб, цинги балугълъаралдаса хадуб гӀакълуги бугонани, гьев чиясда алхӀам битӀун цӀализе лъазабизе кинавниги чиясда фарз буго, хир дир диналъул вацалги яцалги. Лъалев чиясда аскӀовеги ун, гъосул кӀалдиса ругьун гьабизеги ккола. Жиндаго лъарав чияс лъаларев чиясдаги гьеб малъизе ккола. Чамги нилъеда лъалаха гьаб 70 соналда жаниб нилъее диналъул пропаганда гьабизе, диналъул бицизе гьукъун букӀана. Чамги гӀадамал гьабсагӀаталдаги ратула, жудур эбел-инсуцаго малъараб алхӀамги цӀалун чӀарал. Нилъеда лъалаха, гъоб дин гьукъараб заманалда нилъер гӀалимзабиги рачун жанир тӀамуна, чӀвана, тӀахьалги рухӀана. Цинги кинавниги чиясда камилго, масала, алхӀам цӀализеги, аттахӀия цӀализеги лъалеб букӀун батичӀого букӀине бегьула. Гьелъ гӀицӀго эбел-инсуца малъараб алхӀамалда къокълъун чӀечӀого, гъоб какил иш лъалев имам ватаниги, гӀалимчи ватаниги гъосда цевеги ун, гьале дица алхӀам цӀалулеб буго, мун гӀенекке, дица битӀун цӀалулеб бугищ? Абун гьикъизеги гьикъун, алхӀам битӀун, масала, цӀализе лъазабизе ккола. Бицула, масала, имам Шамил заманалда, Аллагь жиндаса разилъаяв, имам Шамилица гьеб алхӀам цӀализе, гьеб алхӀам малъизе хасго херал чагӀазда хасав чи толаанила, хасав чи вихьизавулаанила. 40 къоялъ малъулаанила гьес алхӀам битӀун цӀализе. Гьеб мехалъги алхӀам битӀун цӀализе бажаричӀонани, херлъиялъ, гӀажизлъиялъ, мацӀ, масала, битӀизабизе кӀвечӀолъиялъ, гьеб мехалъ гъов чиясда абулаанилаха, гьанже дур какги бегьана, гьанжелдаса хадуб дуца как базе бегьула, дур гӀузру бугин абун. ГӀузру гьечӀелдаса нахъе как, масала, битӀун базе лъазабизе тӀадаб буго. АлхӀам битӀун цӀализе кинабниги чиясда тӀадаб буго. Гьалеха, диналъул вацал, гьаб бакӀалда нижеца бицанаха вахъун чӀеялъулги, чара гьечӀеб къадар алхӀам цӀалиялъулги. Вахъун чӀараб мехалъ цоги-цоги суннатал жалги ругоха, масала, как бухьулаго, масала, кверал рорхизе ккола, кӀиялго гъуждузде дандритӀун, гӀундуздаги дандритӀун кверал рорхизе ккола, килщалги, масала, гӀемер цоцадаги данде къачӀого, цоцадаса ратӀаги гьаричӀого, къилбаялдахун килщазул тӀогьал, бутӀрулги руссинарун, кӀиябго гъуждузда квералъул тӀасияб рахъ дандбитӀуледухъ, жанисеб рахъ, масала, къилбаялдахунги буссизабун, гьале гьаб хӀалалда как бухьулеб мехалъ гьадин кверал рорхизе, масала, бихьинчиясе суннатаб буго. ЧӀужугӀаданалъе каранде рорхун телиланги буго цо-цо гӀалимзабаз, бихьинчияс гьадин рорхулиланги буго, кӀиго батӀияб пикру буго гьелда сверухъ. Цинги Аллагьу акбар абун как бухьараб мехалъ, цӀинуялдаса цо дагьаб тӀад гӀадин, лъезе квегӀаб рахъалдахун цӀан гӀадин кверал лъезе, кӀиябго кверал лъезеги суннатаб буго. Гъоркьан гьитӀинаб, тӀасан кваранаб квер лъезеги суннатаб буго. Кверзул квегӀаб рищиялда тӀад хъаталъул гьале гьаб хӀалалда, гьале гьадин. Гьале гьадин лъезе, масала, квегӀаб рахъалдехун, гьал килщал бокьани кӀиябго килищ, гьале гьаб кӀиябго килищ тӀасан биччазеги бегьула, гьадин квезеги ихтияр буго. Цо квегӀаб рахъалдехун, цӀинуялдаса цо дагьаб тӀад гӀадин, гьале гьаб хӀалалда кверал лъезе суннатаб буго как бухьарав чиясе. Цинги как бухьараб сагӀаталъ, как бухьиялъул Аллагьу акбар абун хадуса, гьесие суннатаб буго агӀузу бахъизе, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абизе. Гьелда хадуб бисмиллаги алхӀамги цӀализе тӀадаб бугоха. АлхӀам цӀалун лъугӀараб мехалъ амин абизе, амин абун лъугӀараб мехалъ цинги амин Раббал гӀаламин абизеги суннатаб буго. Раббал гӀаламин абураб жоги имам ШафигӀияс абулеб буго, абунани лъикӀаб бугин абулеб буго, нуж гӀенеккуге цо-цо гьал бидгӀа чагӀазда, гьез, масала, Раббил гӀаламин абураб жо бидгӀа бугила, ширк бугилан абун абулел чагӀазда нуж гӀенеккуге. Гьелъе Къуръан-хӀадисалъул далилги буго, имам ШафигӀиясги Къуръан-хӀадисалъул далил гьечӀеб жо абуларо, Раббил гӀаламин абизеги суннатаб буго. Цинги алхӀамалда хадуб, Раббил гӀаламин, Раббил гӀаламин абун хадуб, цо Къуръаналъул щиб бугониги сурат цӀализеги суннатаб буго. Бокьани, масала, Къулгьу цӀаланиги бегьила, Къул агӀузу цӀаланиги бегьула. ЦохӀо аят цӀаланиги Къуръаналда хадуб сурат цӀалиялъул суннат тӀубала. Амма алхӀамалда цебе ваджагьту цӀализеги суннатаб буго. Вахъун чӀаралъуб цӀалулел жалазул анлъго бакӀалда гьитӀинаб сактат цо дагьаб вуцӀцӀун чӀезеги суннатаб буго. ТӀоцебесеб масала, Аллагьу акбар абун как бухьана, гьеб мехалъ цо лахӀзаталъ чӀела, цинги ваджагьту цӀалила, гьеб мехалъги лахӀзаталъ лъалхъила, гьеб мехалъ агӀуз бахъила, гьеб мехалъги цо дагьалъ чӀела, цинги алхӀам цӀалила, алхӀамалда хадубги цо дагьаб лахӀзаталъ чӀун амин абила, аминалда хадуб лахӀзаталъ чӀун сурат цӀалила, сурат цӀалун хадуса лахӀзаталъ чӀун гӀодове къулила. Анлъго батӀияб сактат дагьаб вуцӀцӀун чӀезе гьеб бакӀалда суннатаб буго. КӀиябго хӀетӀеги букӀине ккола цоцазда дандбитӀун, кӀиябго хӀатӀида гьоркьобги рокьобалъул манзилги букӀине ккола, цояб хӀетӀе цебе ккезабун я нахъе ккезабун чӀезе, масала, какараб буго, шаригӀаталда карагьатаб буго, цинги какилъ вахъун чӀун вугев заманалда бетӀерги цо дагьаб гӀодоб тӀамун букӀине суннатаб буго. АлхӀам, масала, къад как балебщинаб какие алхӀам балъго цӀализе суннатаб буго, маркӀачӀудаса хадур рогьизегӀан гьоркьоб сардилъ ралел каказе алхӀам имамасе тӀатун цебесеб кӀиябго ракагӀаталда алхӀам рагӀуледухъ цӀализе имамасе суннатаб буго, маъмумасеги жинцаго жиндиего как балеб бугонаниги, гьесие цин рагӀизабун, цин балъго цӀализе гьесиеги суннатаб буго. Нилъеца гьалда телаха, хириял диналъул вацалги яцалги. Иншалла, хадусеб дарсида какил хадуселги арканазул бицен гьабила нижеца Аллагьас хъван батанани. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.